Minista mũveani wa ũthũkũmi silikalĩnĩ nene, Doctor Alfred Mutua, nĩwavũthĩĩsya vanene Akamba ala mekwenda kũseũvya ngwatanĩo na ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, aiweta Gachagua e nza wa silikalĩ na ndeĩsa ũtethya Mũkamba, na ĩngĩ aimũkonany'a na kwĩthĩwa anaĩ kĩsiĩi kya maendeeo kũlika Ũkamba kwa kĩla waweta kana Gachagua anawetaa Ũkamba ndwaakwata mbau silikalĩ ya Ruto ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũvĩtu. Mutua aneena kĩĩ kavindanĩ kala wavika kĩmanyĩsyonĩ kya Mũlango Technical and Vocational Training kũthũima ĩseso ya kwosa amũika 1000 kuma Kitui kũthi kũthũkũma nthĩ sya nza, vala vaumbũla kwĩsĩla kyama kyake kya maendeleo Chap Chap, nĩwe ũnakuthũie Gachagua kuma silikalĩnĩ, na Akamba nĩmaĩle kũkwata mbau silikalĩ ya William Ruto nĩ kana matetheke ĩvindanĩ yĩĩ wĩ nthĩnĩ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Minista mũveani wa ũthũkũmi silikalĩ nene, Doctor Alfred Mutua, nĩwamina ndambũka yake ya kwosa amũika ala mena motw'ĩka kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, no kana kũthi kũthũkũma nthĩ sya mũingo. Mutua aineena ĩtina wa kũthũima ĩseso ĩna ĩla yatwaĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Mũlango Technical Kĩtui kya Katĩ, nĩwamenda Akamba kũkwata mbau silikalĩ ya oyu, no kana kũkwata maendeeo, aivũthĩĩsya ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala makwenda kũseũvya ngwatanĩo na ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, vala waweta kana Gachagua ndeĩsa ũtethya Mũkamba kwa oyu nũndũ e nza wa silikalĩ. Ruto kuma asumbĩka ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Nũndũ anakilasya atũmana mũvango wĩkũ wa kĩw'ũ nĩ kana ũke kũsisya, mũvango wa lelũ ũke kũsisya, ũla ũnaĩ vo ta deputy wake Gachagua ayũngame ayasya Akamba mayakũna kula, yolwe ya mũtwaa kũndũ kũngĩ. Yĩthĩ vai kĩndũ kũkũvungwa vau. Tũneeyũmbanie na andũ manambĩaa Mutua nĩwe ũnoombanisye kyama kyaku kya maendeleo Chap Chap kuma Gachagua. Ĩĩ, ninyie namũkuthũie. Nũndũ nũna vata mbaĩ ya Mũkamba. Na yu vala umaalile, o na vala wĩkiw'e nza, nde nthĩnĩ wa compound. E kũũya wiĩonĩ nza vyũ, e kũũya kĩthekanĩ, nekinĩ, vate kĩndũ. Vai kĩndũ Gachagua ũtonya ũnenga mbaĩ ya Mũkamba. Nde silikalĩnĩ na wĩ vandũ wendete. Mutua nĩwaweta kana kwĩsĩla kyama kyake kya maendeleo Chap Chap no nakuthũlile Gachagua kuma silikalĩnĩ ya William Ruto, kwa kĩla waweta kana Gachagua anaĩ kĩsiĩi kĩnene kya maendeeo Ũkamba, emũkonany'a kwĩthĩa anaweta kana Ũkamba ndwakwata mbau silikalĩ ya William Ruto ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũvĩtu. Myaka ĩno ĩngĩ kĩũteti yũkĩte nĩ ya William Ruto, nĩwe wĩna mali. Na Raila nĩ mũĩ. Raila nĩwe politician ũla mũĩ Kenya vyũ, na ndatiwa nza. Ĩvinda ya Kibaki eevanga aasya andũ make maikomana nza, alika silikalĩnĩ. Yes. Tiw'o? Eevanga, eevanga, ĩvinda ya Uhuru ooka, eeka handshake, alika silikalĩnĩ. Ekale vaya nza asya, "Aiye, aiye, vaa ve Ruto nĩwe ve nyama. Myaka ĩngĩ ĩte ve nyama." Ooka, alika silikalĩnĩ, andũ make mawe nyama. Na yu nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩndĩ, atongoi ma Akamba ĩ, na mũno mũno atongoi ma makanisa. Ndyĩsĩ kana nĩmũũtwĩta, kana nĩmũũneenea amwe maitũ, kana nĩmũũvoya. Nũndũ nĩw'ie ũmwe witũ ayasya ĩ, mbaĩ ya Mũkamba ĩ, yĩkekale vaya nza weũnĩ na Gachagua ũte kĩndũ na kũnenga ngilasi ya kĩw'ũ. Yu mbaĩ ya Mũkamba ĩthi kwĩkala vaya na Gachagua ĩ, myaka ĩtatũ ĩya kyaũ? Raila aũvĩtu, aisye we ndathi kwĩkala vaya weũnĩ, ekala vaa ve nyama. O na nĩmũkwona andũ angĩ anene mayũka vaa kwa Ruto yu. Nũndũ nĩmesĩ kana andũ mayĩsaa nzeve, andũ mayĩsaa siasa, andũ maĩsaa maendeeo. Mutua nĩwaweta kana amũika 1000 kuma vaa kauntinĩ ya Kitui na ala mena motw'ĩka kĩvathũkany'o nĩmo mena ĩvuso ya kũthi kũthũkũma nthĩ sya nza, ĩndĩ vena mĩtalatala ĩla yaĩle kũatĩĩwa kwĩ vo kũvanga mathangũ moo kwĩanana na ũtũĩka ũla menaw'o vamwe na syĩndũ ila syendekanaa mũndũ ayumaalũka nza. Huu ni mpango ambao leo utakuwa interviewed, waangalie document zako, wakikupatia hii karatasi ya pink ambayo inaandikwa jina lako na nini, it should tell you kazi unapata wapi na ujue unaenda wapi. Kwa sababu hiyo ndio kazi, hiyo inaitwa provisional job offer. Kumaanisha ya kwamba for now umepita stage one, stage two si interview ingine, stage two kwa most of these work, kazi ambazo ziko hapa ni sasa kwenda kufanya what is needed. Kufanya medical, medical wanaangalia kama uko na infectious diseases, wanaangalia kama unavuta bangi na kunywa madawa ya kulevya. Kwa hivyo kama ulikuwa unavuta bangi, hiyo yako imezama. Sababu itaonekana hakuna maziwa, inaingia kwa damu hiyo. Si ni kweli? Sababu hii kazi, hakuna mtu Jerumani hataki mtu wa madawa ya kulevya. Unaweza pata kazi mzuri hapa ya 300,000, 300,000, lakini medical ufail kwa sababu ya kuvuta bangi. Ati kwa nenge wani, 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 wani. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na ũla wathokewa nĩ Mutua ovisinĩ kwake, nĩwakwata mbau ĩseso yĩĩ ĩweta kana nĩũtethya amũika kauntinĩ ya Kitui. Nĩwasya, myanya ya mawĩa ĩla ĩtengewe Kitui nĩ 1000, lakini tũendee, nũndũ ĩno no phase one, ikavika 20,000. Kwa ũu nĩtũũmũtũngĩa mũvea mũno nĩkwĩthĩa ũkie, na twĩtũngĩa mũsumbĩ wa nthĩ ĩno mũvea nũndũ eethũkũma ungu wake, na andũ mekwa nesa no malĩte kwasya na asanda. Alex Nganga, MCA wa Mĩambanĩ, nake ũla evikĩte mũlango nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩwaweta kana Mutua ena kĩeleelo kĩseo kya kũthũkũma Mũkamba, na Akamba nĩmaĩle kũmũsisya ĩvindanĩ yĩĩ wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto. Nĩtũkũũtũngĩa mũvea. Kĩngĩ ndonya ũkũtavya nĩ kana twĩ vata naku. Twĩ vata naku na andũ ma Kitui twĩ vata naku, nũndũ tũkilasya twathi syesĩla kũla, syesĩla kũla, tũikwĩthĩwa silikalĩnĩ nzĩnĩ. Kwoou, o naitũ nĩtũkwenda ũtũvange wĩsethĩa tũkethĩaa silikalĩnĩ nzĩnĩ wĩ weka. We don't want you to be lonely in that government. Tunataka pia tuingie kwa hiyo serikali, kwa sababu ile serikali iko ndio serikali ile iko na matunda. You are the senior most Kamba in the government today. You are the senior most Kamba in the government today. We are looking upon you for all our needs in development, in employment, in education, so that our people from the Kamba community can benefit from your good work. Voti ya Vilingo Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.